Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yis-wen ɣer TV Web Kabyle. Acu d-yewwin aɣesnim, acu d-yewwin aɣesnim? Lḥubb yewɛer yettaqsam deg-m, ay ay yettaqsam deg-m. Lḥubb yewɛer yettaqsam deg-m, ay ay yettaqsam deg-m. A yemma, yemma, tin tebɣiḍ truḥ. A yemma, yemma, tin tebɣiḍ truḥ. Di lḥubb isɣerqeɣ ul-iw d amejruḥ, ay ay ul-iw d amejruḥ. Di lḥubb isɣerqeɣ ul-iw d amejruḥ, ay ay ul-iw d amejruḥ. Acu d-yewwin aɣesnim, acu d-yewwin aɣesnim? Lḥubb yewɛer yettaqsam deg-m, ay ay yettaqsam deg-m. Lḥubb yewɛer yettaqsam deg-m, ay ay yettaqsam deg-m. Acḥal ssaɛa, ssaɛa n tḍur, acḥal ssaɛa, ssaɛa n tḍur. Nekk yid-m a lalla, lfiraq iṣɛeb, ay ay lfiraq iṣɛeb. Nekk yid-m a lalla, lfiraq iṣɛeb, ay ay lfiraq iṣɛeb. Gma Naṣer, azul fell-ak, TV Web Kabyle. Azul fell-awen, merḥba yes-wen TV Web Kabyle. Aql-aɣ ass-agi nwala arrac-agi, igerdan-agi ixeddmen akka les cours. Ouais. Acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef la troupe-agi de danse? Ben, wigi d les élèves-inu. Donc, ça fait waḥed 3 mois-agi i commencé ttɛellimen. La choré i nxeddem ɣer tura n Ḥamiduc, c'est la nouvelle choré i nxeddem spécialement pour rendre l'hommage à Ḥamiduc. Donc, voilà. Donc, j'espère teɛǧeb-asen i le public, teɛǧeb-awen akk kunwi d-yettferriǧen akkagi. Donc, voilà quoi. Ma tzemreḍ ad tefkeḍ isem-is, le nom de la troupe-agi? La troupe, isem-nsent les Roses Berbères. Ben, comme l'association isem-is la Rose Berbère, nutenti c'est des Roses Berbères. Voilà, tijeǧǧigin n Leqbayel. Ça commence de quel âge jusqu'à quel âge? Eh ben, l'âge-nsent, commencé, t'as quel âge? De 8 ans à 15 ans à peu près, ouais. Donc voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen. Saḥit.